ke lut chelang rokpo, nahok damdelo po. Page number ko-an meyong te ha. Nangkok le so monit ta. Hello, Bali. Oh, hello. Bai. Oh, nang do ke? Hem si do jo. Amo rong vang mat, madu ta mat. Hem si vang si jo. Kalang ma. Neta non si nai balang ko yo. Kalang ma ko. Koson nang a? Nang judin mang judin da. Koson la. Dunpo ma, mate lutong chelangpo. Koson ma ko? Dun ma dunde ma? Mate kaprek asai do mana? Ave, judam rong a, vangpo. To, to, Mas Rao. Nahan tovar si dolo yo. Pini ke chardak dun rongpo. Pen, nat pen. Lang rongpo lang. Ako chulang prek bana pimela aji ding ho. Oh, ho to ko-an dolang ni jong te. Ko-an dolang kali, suri pas suna la phone an kethap he boy nang hisap si pinan ta. Ba ko jiputa phone an kethap po an nang pangrum pon lama. Pangrum lang lapli nang nang ke sekai sukan gunung pinan. Phone an nang thap thap kurang thap thot. Tangkam thai thap kurang thap thot pati nang nang chelong le pinan nang ta. Jirpo putang de ko lahai ke cherap sila nang pu. To, lahai ke choklo, chu suri phone akram tangkam nang nang chipina. Ipo ti ko, masang lo. Mo kali lo to te nang nang pidun nang ding ong lo, ang chong et dalung ta. Ipo ti ko, thelang hodi, ne phone call ang. The number you are calling is currently switched off. Try later. Oh, hello. Sana ko, itum abir ko ke? Ko ma chok ke? Kalang ma. Ta, ta, ta. Te pina dam lo. Ta, ta, ta. Pina dam lo. Konar bil ko nang ke? Dolo tiko. Nang pina long ke cholo bo. Pina te long vek nang pukon ta. Ne ta lamai tangka kenangsot ko, kali pute nang hang rere nang long ta la-an pasik si. Ne ta chini lo tiko, kenangsot puke. Kenang ne ke ola, achala tangka chalo. Nang chepatal lang ko le yo. Tal kali tiko. Kenang ne ke achala tangka chalo mati inte, kali be. Kalang he, kalang lo. Seta to, penang nang pina. To, to. Ka pina ve, henang milu. Ye nang thampu. To, de, dam na. To, to. Bali. Itum ta kejui ale lo kadi. Ingkok krung krang lo yo. Joko, ne ke dak ta ingkok krung, dak ta ingkok krung. Batai tin ta pass dun-e ko itum thuke. Oh no! Kali le, pine ko nasi pass dun unji ma. Itum ta jui ong si perlap lo. Ahok lo bai. Itum ta jui ong chet lo. Lalo. Asi lo chelang le, pine pass un pamati. Lapu kali lo. Tuition an rong apen apen ke. Ahok lo, lapusi mepo. Neta hem chethan po. Son ma ko report card chepaklang po ke. Beti ko, neta koson chepaklang po ne. Pulang ta, chepaklang nangkok po ke yo. Jopo ne report card do. Jui ong mat fail rap lo. Oso ta. Penap pen tuition en de. Penap pen tuition en popo. Jui jelo. Da, da, da. Choklo da. Penap pen tuition ama de. Ta. Wah, current ta. Phang ok le, phang ok. Uff, asing ta phone ang call ni. Hello. Hello. Hai mati ko, ano phone call nang ding direct ke. Di ko jo, office do. Sabang nang duty bom lang jo. Sama ho, nang kipi tangka ma nang kipi tangka ma nang hong thuloi an lo. Tangka ke nangpipo tiko, pini chunji ne chunchini jo. Pini chunchire penap nangpipo. Mathang lo de, penap longpo. Penap pu alam ke, arjulong bomlo. Oh, to, penap longvekpo tiko. Mathang lo. Penap longpo. To, to. Waisong, Bali. Tuition fees nangpi nangpo de. Oh, sir, penap vanpo.